Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zainal, saya dari Balikpapan. Saya mau sharing tentang pengalaman saya pada saya terkena TBC. Biasanya kalau TBC itu harus mengkonsumsi obat kurang lebih selama 6 bulan. Dan saya mengkonsumsi obat pada saat itu hanya 1 bulan saja, karena saya takut ketergantungan dengan obat. Selama mengkonsumsi obat, saya stopkan kurang lebih 1 bulan, dan saya tidak konsultasi ke dokter setiap minggunya. Pada saat saya stopkan obat, itu saya jadinya batuk, batuknya itu lebih terasa setiap harinya, dan lebih sering batuk lagi, dan dada saya itu terasa lebih nyeri, dan pada saat itu ketika kurang lebih 1 mingguan itu saya batuk itu keluar flek darah. Pada saat saya batuk keluar flek darah. Nah, saya mau konsumsi alat pameta kurang lebih 1 bulan, ya, kurang lebih 1 bulan. Selama habis alpameta itu batuk saya stop, dan darah itu tidak terkeluar, flek-fleknya itu tidak terkeluar lagi, dan di bagian dada saya yang nyeri itu tidak sakit. Nah, selama saya konsumsi alpameta kurang lebih itu 2 botol. Nah, setelah habis 2 botol, pada saat di awal kan saya ronsen, dada saya itu terlihat kayak terkikis, termakan gitu ya, kayak ada pembolongan ya, kalau nggak salah oleh bakterinya itu. Nah, setelah habis 2 botol alpameta itu saya ronsen kembali, dan pada saat hasil ronsennya itu yang terkikis itu atau yang tergrogoti itu tidak terlihat lagi, bahkan tertutupi dagingnya, dan dada saya kembali normal. Nah, alhamdulillah pada saat mengkonsumsi alpameta saya sembuh dari TBC, dan juga